Qo na italanoa dina me baleta na sere qo na Vuvu ni Lomaqu, e talanoataki kina na nodrau a veidomoni e dua na cauravou ni Wainibuka mai Tailevu kei na dua na gone yalewa. Toso tu na nodrau bucini, na nodrau bula ni veidomoni, sa lai yaco sara na gauna me rau sa tiko vata kina, rau sa veiwatini sara ga o rau ena kena sa sokotaki maravu tu na bula ni nodrau vakawati, me vaka ga na kena inaki rau a bucina mai na imatai ni siga rau a sota kina. Toso tu na nodrau bula ni veidomoni, na cauravou ni Wainibuka qo e, o koya e tiko vua na taledi ni kena qitori na qito qo, na qito rakavi. Dau qito na cauravou qo. Rau tiko voli ena nodrau vale, vakaitavi tiko ena veisotasota eso. Sa mani sasaga tiko o koya me dua na gauna me laki bau dua tu mada na nona konitaraki ni qito e valagi. Na nona sa laki toso tiko na nona sasaga qo, sa yaco na gauna me sa vakadonui mai kina na nona konitaraki yabaki dua me gole i valagi me laki vakaitavi ena vuku ni qito rakavi. Sa mani rau veitalanoa vakaveiwatini, mani tukuni vei girl se vei nona daulomani e dua na vanua me lai tiko mada ga kina loma ni dua na yabaki vei nodratou vale beka se vale vei momo se vei nei sa veiciciyaki nodrau vakasama, se vei na vanua me na laki tiko voli kina na watina na gone yalewa oqo ena gauna ena gole kina o koya yabaki dua me laki tiko voli mai se vakaitavi voli ena vuku ni konitaraki sa vakadonui mai valagi. Sa mani tukuna o girl, sega, se tiko, au tiko ga i kea na nodaru vale qo. Sa na me lako ga mai dua na ganequ. Toso tiko na nodrau veitalanoa me keirau na mai tiko vata ena nomuni yabaki dua ni nomu na gole qori. Na ganequ qo koya malumalumu tiko vakalailai, dau bale tu. Rawa ni keirau mai tiko vata o koya, koya e set tu o koya. Sa mani veitalanoataki, toso tiko na nodrau vakasamataka se sa donu ya se cala se me dua na vanua me lai tiko kina na gone yalewa qo na watina. Sa mani vakadonui ga o cauravou me sa gole mai na gane i gone yalewa na watina. Me sa gole mai oya na ganena qo ka wili vakatavalena me rau sa mai tiko vata baleta ni o koya e via malumalumu tu vakalailai, e bale tiko vakalailai na tavalena qo. Sa mani donu vinaka na veitalanoa ya me sa mai rau mai vakatawa vata tiko ena loma ni dua na yabaki. Sega vakadua ni kila tiko na cauravou qo ni koya tukuni tiko ni ganena me rau mai tiko vata ena loma ni dua na yabaki ya e warai ni mai ganena. E a sara ga na cauravou ka rau sa veitalanoa tiko kei na gone yalewa qo se na watina. Vaka me nona ka ni kala tu i tuba, e. Sa mani gole na cauravou qo laki veiqaravi ena vuku ni konitaraki e kacivi kina ena vuku ni qito. Nona tiko voli mai valagi, sa qiri tiko mai, sa warai ni saumi yani. So na gauna sa lai vaka me sa dau lai taogo tiko vua ni sa vaka sa sega ni vinaka tiko na veitaratara mai vei girl. Oti sa mani nanuma o koya ni oti ga e vitu na vula me sa lesu tale mai. Kidacala gone yalewa sa basika mai, sega ni kila o koya na gauna, ni gauna e basika mai kina ka sega ni tukuna na nona na lesu tale mai. Lesu mai na cauravou qo. Qai mai kidacala o koya ni, kidacala gone yalewa ni sa curu yani na nodrau vale. Se gole tu i Naisito laki volivoli, koya tukuni tiko yani ni ganena ka via bale toka vakalailai. Ni lesu mai, sa kidacala o koya ni sa raici boy ni sa tu. Sa rai tale ga yani o boy, sa raici na watina ni sa tawa toka na mataiadi ka sa vula vitu tale ga. Qai cakacakataka o koya na gauna ya, mai vua na nona gole ya, laki vula vitu tu na nona laki veiqaravi na nona konitaraki ya ka dodonu me yabaki dua, sa lesu tale mai ni oti ga e vula vitu. Sa kila o koya e sega tale ni qai mai ganena qo, ka sega tale ga ni e vakabalebale tiko ga o koya. Ia na gauna au qai ya, warai o koya e tu sara ga vakatagane dina, sa qai kila i muri warai e a sara ga na nona na cauravou ka rau lasa vuni tiko kei na watina. Sega ni mai ganena. Sega tale ga ni mai bale. Koya e vakabalebale tu ga. Koya fit sara tu ga. Qo sara ga na italanoa dina ni sere qo na Vuvu ni Lomaqu. Ni bula vinaka. Na yacaqu o Pete Rose mai na Tegu ni Neramaki. Ni vakarorogo tiko qo na official remix mai vei DJ Bill.